For all your pastry, bakery, and quality food, CK Restaurant is the only place to be. We do catering for birthdays, weddings, and all related services. We have all kinds of local foods, American, European, and even beyond. Come and have a taste of our local juice, ebe, and other services. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. All right, thank you very much and welcome. If you are just watching, this is Kerr Fatou, and we are broadcasting live from the Independent Electoral Commission as nominations continue today. The first political, or the first independent candidate that has submitted his nomination papers is Mamadi K.S. Kamara. He has already submitted his nomination papers and left. Actually, he's seeking for justice. Is someone who was so emotional. Actually, he came alone. He couldn't answer so many questions that are asked by the journalists about whether he met the requirements of the Independent Electoral Commission. But he left so emotional that he is talking about the injustice, as he described it, that is meted on him of course, during Jammeh's regime. Actually, he was the first person to nominate, so first person to forward his documents today to the Independent Electoral Commission. We will be having the GDC very shortly, that is the Gambia Democratic Congress, under the leadership of Mama Kandeh. They're coming with the APRC's No to Aliens movement. That is the Jammeh's faction. We understand that you have Fabakary Tombong Jatta's faction, who are actually and clearly with the president, Adama Barrow, right now, and then the Jammeh faction, that is, they call themselves as NAM in short. But then they are also called the APRC No to Aliens movement. They will be coming with GDC very shortly. We will have interview with some of their people, and we will also see the people that they will be coming with. Some of our crew members are with them coming on their way to the Independent Electoral Commission. They will be here from 11 o'clock AM to half past 11 AM. So a brief, quick look at some of the things about Honorable Mama Kandeh. He was born in July 1965. Of course, that was the year that the Gambia gained independence. He's a member of the Pan-African Parliament from the Gambia, and he is the founding leader of the Gambia Democratic Congress, that is GDC, the political party that he formed in 2016. He formed this political party in 2016, of course. He ran as a candidate in the Gambian presidential election the same year and received 17.1% of the votes. That's huge for that year. Many people describe it as he was the decider of that 2016 election. But actually, that is Honorable Mama Kandeh for you. He'll be coming. He's already selected as the flag bearer, or you can call it the standard bearer of that alliance that is currently formed, and of course, that is currently signed and sealed at the Baobab Hotel not long ago. He'll be coming with some of them, and then he's already selected. I actually don't know if you were following APRC recently, the former president, of course, spoke in Kanilai, if you can remember. He said they are going with Ganu, but then later, of course, they went with Honorable Mama Kandeh. What happens to Ganu? I don't know. It seems like he's no more part of that coalition anymore. But then APRC Jammeh section are part of that, of course, coalition with Fabakary and Rambo Jatta. The other section are part of the current president, of course, Adama Barrow's coalition. M baadiŋolu, ŋa ali tentu ka ali jayi baake. Moo wo moo be Kerfatu juubee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na doroŋ, ka a fo ali ye ko m muruta naa le ne, of course, m be daameŋ wo lem Independent Electoral Commission ti, n na bumbaa miŋ ye a loŋ ko itelu be marariŋ karte fawo le kuwo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ, n si a fo noo itelu lem referee ti Gambia jaŋ, niŋ i naata karte fawo la kuwo la, m muruta naa le ne. Bii lem luŋ naaninjaŋo ti miŋ ye a loŋ ko nominationolu be tenteŋ na jaŋ. Ali ye a kalamuta le luŋ foloo moo doolu naata le, luŋ fulanjaŋo doolu naata, kunuŋ fanaŋ political party doolu naata aniŋ independent candidate doolu miŋ ye a loŋ ko i naata naŋ. Bii fanaŋ doolu le ɲanta ka naa, miŋ foloo faŋo naata bii, fo ate ye a la kuwolu ke, fo a taata, i ka wo le kumandi, ate Mamadi K.S. Kamara. Mamadi K.S. Kamara duŋ a naata le, ate fanaŋ ye a la kayitoolu dii IEC la le, fo a pareeta, ate miŋ keta Mamadi K.S. Kamara ti. A maŋ soŋ ka jaabiroo ke fo a la kayitoolu bee siita le, a ɲanta miŋ dii la IEC, fo a maŋ sii. Bari aniŋ Kibaa tara la kacaa kono, a ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko victimo lem. A ye mantoora jamaa le soto ko a fo ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ wo mansakundaa doo la miŋ ye a loŋ ko wo le tambita. A ye moo doolu tuumi ko wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i loota wo siŋo kaŋ. Ka a fo a ye ko i bi taa commissioŋo to le, hani bii fo hani saama. A ko a maŋ taa jee. A ko a loota le puru ka a je ko tooɲaa ɲiŋ tiliŋo, tubaaboolu ka miŋ kumandi justice, ka wo londi, anduŋ fanaŋ ka a sabatindi bari ka a taamandi fanaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A diyaamuta le fo a kaŋo lafita faa la. A dammaa kiliŋ peti le naata, aniŋ moo maŋ naa, ka a la kayitoo dii IEC la. Wo koolaa maŋ feŋ soto noo a bulu, fo a la requirementsolu siita le, bari ŋa a loŋ wo be seneyaa la le ɲaato domandiŋ niŋ ate IEC be announcementoo ke la ɲiŋ sibitoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa independent walla candidatesolu miŋ ye a loŋ ko wolu le qualified puru ka contest ɲiŋ karte fawo la miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa. Mbokk yi, yéen a ngi seetaan Kër Fatou jamono ji. Of course, delsi nañ waat si, of course, Independent Electoral Commission foo xam ne nomination yi ñu ngi continuer. Xam ngeen ne tey mooy ñeenteel bés, of course, nomination yoo xam ne ñu ngi continuer tey. First day bi am na ñu ñëwoon independent candidate, second independent candidate ak political party. Third day bi tamit gis nañ, of course, some independent political parties. Tey moo nekk fourth day bi. Tey nag, of course, ñu ngi xool kan mooy ñëw, wala ñu ngi expect four political parties, wala four candidates yoo xam ne ñu ngi war a ñëw. Already kenn ki ñëw na ba pare, moo nekk Mamadi KS Camara, noonu la tudda. Moom nag nekk na nit koo xam ne moom kenn moo fi ñëw, mu ngi gàddu baagam, isi kayit yoo xam ne yooyu la war a jox Independent Electoral Commission bi. Kayit yooyu nag yóbbu na ko, mu jox ko gaay ba pare. Waaye ñu ngi ko doon laajte ndax moom kayitam yoo xam ne isi na ko, documents yi, ndax mut na ndax mutut. Waaye dafa mel ni moom kii di Mamadi KS Camara bëggut a tontu tontu yu bari yoo xam ne journaliste yi ñu ngi ko laajte. Waaye moom daal, lu mu fa gaaral moo nekk ne moom justice la bugga, of course, Gambia fii nii. Complain na complain yoo xam ne mu ngi wax ne daal, mu ne nguur boo xam ne nguuri Yaya Jammeh bu romba bi, mu ne dañ ko def yoo xam ne baaxut, yoo xam ne injustice la, yoo xam ne àndut ak yoon, àndut ak sarta. Mu ne moom dafa taxaw président pour mu gis ne, of course, justice mu am Gambia fii nii. Laajte nañ ko ndax dafa bëgg a revenge, waaye bëggut a tontu question boobu noonu. Moom wax na ba dem, waaye pour ñu wax leen ne daal moom ñëwam bi, moom kenn moo mujjee ñëw pour, of course, am joxe kayitam yi, àndut ak benn nit. Kii di Mamadi KS Camara, independent candidate la. Moom nag su fi jógee, tey ñu war a ñëw moo nekk GDC, ñoo xam ne léegi ni ñu ngi si yoon bi. Xam naa léegi tey sax ñu egsi si njiitalu, of course, Mama Kandeh. GDC nag, soo leen fàttalikee, ñu ngi sign coalition boo xam ne yàggut noonu sax, Jammeh faction bi. Xam ngeen ne APRC dafa mel ni am na faction boo xam ne dafa ànd ak président bi, waaye dafa am beneen faction boo xam ne ñoom daal ñu ngi ànd ak nguuri Adama Barrow bi, moo nekk, of course, Fabakary Tombong Jatta ak gaayam yi. Waaye ñeneen yi ñoo xam ne beneen faction bi, ñoom, boo xam ne ñoo ànd ak Yaya Jammeh, ñoom ñu ngi ànd ak Mama Kandeh. Sign nañ coalition Baobab Hotel, boo xam ne yàggut noonu sax. Baobab lañ ko signé, te kuñ jël, koo xam ne moo nekk si boppi, of course, parti bi, ku ñoo select, koo xam ne kooku la ñoo def seen presidential candidate, moo nekk, of course, Mama Kandeh. Jël nañ ko foofu noonu ba pare, kii di, of course, Mama Kandeh. So, loolu moo nekk di xew fii nii. Ñoom ñoo war a ñëw léegi, Mamadi KS Camara, bu mu fi jógee, ñoom tamit nañ xool green ak purple colour bi, boo xam ne colour Mama Kandeh bi ak green APRC, naka la ñoo ñëwee tey si, of course, IEC. Ñoom tamit nañ ko xool. Suñ beneen crew bi ñu ngi ànd ak gaay si yoon bi di ñëw, of course, si Independent Electoral Commission bi fii. Nañ try ñu wax ak some of them, ñoo xam ne ñëw nañ fii, of course, jógee GDC. Musidɓe am, minen calmina kala gonɗo ndaarde Kerr Fatou jooni jooni nii rek. Minen noon mbiya to ɗo min ngoni, woni Independent Electoral Commission, IEC. Maɓɓe jogii kulle, of course, election mbaɗoowo Gambia ɗo, e kulle carte ɗe no mbeddortoo ni, luwaaji ɗi ko maɓɓe darnata ɗi, e kulle no carte ɗe mbeddortoo ni. Minen mbaawi wii ko maɓɓe ngoni referee o. E onon nganndi bila ñalaande ɗiɗo woɓɓe ngarino, dimanche o nomination o fuɗɗino, woɓɓe ngarino ñande dimanche, walla independent candidate ji ngarino. Kono ñande aset on woɓɓe ngarino, e hanki tenen woɓɓe ngarino, hannde talaata noon, e woɓɓe ne ngarat pour ɓe mbaɗe nominate. Fuɗɗiima sah, ɓay waktuuji 9 nde yawti minitaaji 30, ngarnooɗo wiyetee Mamadi KS Camara. Mamadi KS Camara noon ko makko tan gooto ari, o ardaani hay gooto. E argol makko o addi kayti makko ɗi nganndantumaa ɗi, of course, o okki ɗi Independent Electoral Commission, ɗum woni IEC. Nde o pari noon pour haaldugol e journalisteji ɗi, woniino problème seeɗa pour o haalda e maɓɓe, ɓay o jaɓaani, of course, jaabo ko lamndaa ko fof. Kono noon, makko ko neɗɗo mo nganndantuma, o wii o tampinanooma ɓaawo seeɗa e laamu ngu nganndantuma ko ngun laamu yawtunoo, ɗum woni laamu Yaya Jammeh ngu. O wii ɓe tampiniino heen seeɗa, o wii ko ɗum waɗi makko ne mo faalaa daro présidentyaaji pour o ndaara hono laawol artirtee e nder leydi Gambia ɗo, ko tuubakooɓe mbiyata ko justice. O wii ko ɗum o faalaa artir. O wii ɓay so a yii makko ko waɗaa ko fof, o wii ko kulle ɗe nganndantuma ɗe potaani waɗ. O wii te yimɓe heewɓe ɓe darni heen koyɗe maɓɓe ɗe pour makko justice mo o yiɗi o hata o funtu hay dara, hata funtu heen. O wii ko ɗum waɗi makko mo faalaa darono, daro pour o wona, of course, presidential candidate, comme nono o wiiri ni. Makko noon, o haali haa o pari wullu fayda. Kono o wii makko ko ɗum darni o. Min lamndiima o ndako makko, so woni président ndako o yoɓtoto. Ɓay woɓɓe ɓe ko yoɓtogol ɓe ngarani. O wii hani, makko wonaa kulle yoɓtogol, kono ko faalaa ko, ko ɗum woni justice. O wii ko ɗum o faalaa. Ko ɗum waɗi haa o pari won président. Jooni noon, ndako makko tan gooto waanat waɗ hoore makko président? O lamndaama ɗum ne. Kono o laɓɓinaani en ɓay ko makko tan gooto ari okkirgol kayite makko ɗi. O laɓɓinaani en ɗum ko heewi. Ko woni koye haaldeede ɗum woni ko waɗaa ko ɓaawo e nder laamu Yaya Jammeh. Ko ɗum woni haalgol. So that is it. That was the brief, of course, summary of things that happened here, of course, during the morning until right now. I believe Mama Kandeh, as you can see from our footages, he is coming on his way to the Independent Electoral Commission. You know, GDC, that is the Gambia Democratic Congress, and the APRC Northern Alliance Movement, they signed a coalition recently at the, of course, Baobab Hotel, at Baobab Hotel, of course. They've signed and then selected Mama Kandeh as the standard bearer of that coalition. So they'll be coming together here to see actually what are they coming with? Are they coming with people? They should be coming with a lot of purple and green today, as far as the GDC and APRC, you know, the coalition is concerned. So we'll try to speak to some of them if they are here, some of their people who will be coming to this nomination. We'll try and speak to some of them. But we thank you very much also for watching Kerr Fatou. We have given you a brief of what we know about their presidential candidate, that is their standard bearer, who is, of course, Mama Kandeh. As we said earlier, Mama Kandeh was born in July 20, of course, July 12, 1965, and he's a member of the Pan-African Parliament from the Gambia. Of course, he's the founder of the Gambia Democratic Congress, that is GDC, a political party he formed in the summer of 2016. He ran as a candidate in the Gambian presidential election in 2016 and received 17.1% of the votes. That's, of course, huge, of course, votes that he received during that time. And that is, of course, Honorable Mama Kandeh for you. So, m be a fo la moolu ye ko, Honorable Mama Kandeh, a wuluuta July karoo a tili 12, a wuluuta, anduŋ a wuluuta 1965 saŋo la, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ ate daa be kafoo kono le miŋ ye a loŋ ko Afrika kafu baa lem, i ka miŋ kumandi Pan African Parliament. A daa be wo kafoo kono, anduŋ ate bota daameŋ, wo lem Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Wo ye a sabatindi le ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo lem. I ko anduŋ ate lem founder ti, ate lem moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le partiyo loo miŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi Gambia Democratic Congress, i ka miŋ kumandi GDC. Political party o miŋ ye a loŋ ko a ye a form le nuŋ faŋ walla a ye a londi 2016 saŋo la nuŋ. Tumoo la miŋ na kuwolu be duuriŋ baake, wo tumboo la faliŋo keta waatoo miŋ na. Ka wo nuŋ to president o miŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ jaŋ, Yaya Jammeh ka a bondi. A la mansayaa miŋ ye a loŋ ko a be wo le soto kaŋ nuŋ, jamaalu ye a kumandi ko moo le miŋ ye a loŋ ko dictator. I ko wo saŋo la nuŋ, a ye a la political party o londi, miŋ keta Gambia Democratic Congress ti. A keta candidate o ti, i ye a ke i la standard bearer ti, ka a londi ka a tambindi partiyo ɲaato, pour ka a je ko a si presidentyaa ɲini 2016 saŋo la nuŋ. A naata faŋ, Kemoo kono, siidulaa 17.1 ɲoŋolu, i ko a ye wolu le soto kemoo kono, kartewo la miŋ ye a loŋ ko wolu le fayita Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Ate Mama Kandeh bota daamiŋ, wo le mu Jimara ti, aniŋ saayiŋ saayiŋ peresidaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ. A niŋ a bee bota maafaŋ kiliŋ na. A ka a munta le ko, ɲiŋ coalition o miŋ ye a loŋ ko a ye wo le signé, aniŋ APRC, itolu le ye a sign. Anduŋ APRC jumaa le mu ɲiŋ ti? Bayiri n si a fo noo ko APRC fula, bayiri miŋ keta Fabakary Tombong Jatta niŋ a la moolu, wolu kafuta daamiŋ, wo le mu bankoo peresidaŋo aniŋ NPP, itolu kafuta wolu to. Bari Mama Kandeh duŋ a la GDC, ate niŋ minnu kafuta, wo le mu APRC la Noto coalition, miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ soŋ coalition o la itolu niŋ NPP teema. Miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ be faroo le. Wo le mu nunto bankoo peresidaŋo la moolu ti, miŋ keta Mama Kandeh, kabiriŋ coalition o londi, i naata Mama Kandeh taa ka a tambindi wo coalition o la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le londi. Woto wo le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ jaŋ. Kunuŋ duŋ, ko ŋa a fo ali ye, kunuŋ ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, kandideetoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le futata nuŋ jaŋ, a ka a munta le ko doolu fanaŋ naata le nuŋ kunuŋ. Kunuŋ GFA le foloo ɲanta naa la, bari ŋa a je le ko wolu maŋ ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i naata noo, bayiri itolu kafuta United Democratic Party wo la le, party wo la miŋ ye a loŋ ko itolu ye a endorse le fo a pareeta. I naata naa faŋ, itolu, United Democratic Party talaŋ 11, i futata naŋ jaŋ, i niŋ kafu baa le naata, miŋ ye a loŋ ko Gambia taarikoo kono, fo a kafoo, fo a be soto la le, fo a te soto la, a maŋ koyi foloo. Bari miŋ keta tooɲaa ti doroŋ a sabatita, i la kafoo siyaata le. I naata i la candidate o nominate miŋ keta Honorable Lawyer Ousainou Darboe ti. Kabiriŋ i bota jaŋ, i naata taa Independence Stadium o to dulaa miŋ ye a loŋ ko i ye rally ke jee aniŋ musical jamboree, dulaa miŋ ye a loŋ ko i ye musicolu ke jee ke la kanunteelu miŋ ye a loŋ ko United Democratic Party la kanunteelu ke seewondi i la Independence Stadium o to kunuŋ. Ŋa a je le ko Mai Fatty fanaŋ na moolu, i naata le kunuŋ, Mai Fatty miŋ ye a loŋ ko faŋ kunuŋ, ŋa a je le ko a United Democratic Party aniŋ a la bandeeroo faŋ, a be wulindi santo le. A ye red muta a bulu doo la, a naata yellow fanaŋ muta a bulu doo la. A naata wo explain faŋ ka tandiroo ke ko de, a ko ate niŋ i benta le siloo kaŋ, fansoolu, a ko i wurita, anduŋ miŋ keta United Democratic fansoolu ti, i naata UDP la bandeeroo duŋ a bulu. A ko pour ka a je ko doroŋ, ka a yitandi politikoo to ntolu bee mu kiliŋ ne ti. Ka a yitandi politikoo to, fataŋ fansi ti jee. Ka a yitandi ko ntolu bee mu Gambia diŋolu le ti. Anduŋ ntolu na miiraroolu le fatata. A ko a naata United Democratic Party la flagoo taa, a ye wo selendi santo. Bari janniŋ a be futa la jaŋ, wo ye a tara a ye a jindi le. Ate fanaŋ naata le nuŋ, i naata a nominate. APP miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta labaŋ na nuŋ naa la, itolu naata le, a ka a munta le ko itolu withdrawta le. Wo le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a keta kunuŋ. Bii fanaŋ n be a jiibee la kuwolu to doroŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu le be ke kaŋ jaŋ, ŋa a je le ko, of course, miŋ keta Mama Kandeh ti, fanaŋ be siloo kaŋ ne ɲiŋ temboo la, a bi naa ɲiŋ temboo la, a ka a munta le ko a bi naa kaŋ ne pour ka a je ko doroŋ, ka futa ate Independent Electoral Commission to jaŋ pour ate, miŋ ye a loŋ ko, a fanaŋ ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko doroŋ, miŋ ye a loŋ ko i be ate fanaŋ nominate la ka a la kayitoo taa ka a dii ate IEC la, Independent Electoral Commission ti. Ate niŋ kafoo miŋ ye a loŋ ko wo le bi naa, wo le mu GDC, wo le mu, of course, GDC aniŋ APRC Noto coalition. Mbokk yi, still now, GDC ñu ngi ci seen yoon bi, ñu ngi ñëw, ñoom ak APRC Noto coalition, ñoom ñoo nekk ci yoon bi di ñëw. Ñoom tamit nañ xool, still now ñu ngi xaar. Comme ni ma leen ko waxee rek, Mamadi KS Camara moo njëkk a ñëw independent, moom kenn moo ñëw te joxe na kayitam yi ba dem na. Mu ne moom nag justice la bëgg a fight pour mu dellu Gambia fii nii. Moom dem na, léegi GDC lañ nekk di xaar ak seen njiit bi, kii di, of course, Mama Kandeh. Moom lañ nekk di xaar, koo xam ne right now nii mu ngi si yoon bi di ñëw, of course, fii si, of course, Independent Electoral Commission bi. Moom nag 11 to half past 11, loolu mooy time am, dafa mel ni 30 minutes, candidate bu nekk loolu la am te, of course, 50 people rek nga dee dugal si biir, loolu moo nekk seen luwaay. Comme noo leen ko gisee rek, of course, takkandeer yi ñoom yëpp ñu ngi taxaw. Gis ngeen foofu noonu flag yoo xam ne ñu ngi jóg. Of course, ñu ngi ekketi di purple colour. Gis nañ ko si kaw foofu noonu. So loolu moo nekk di xew fii at the, of course, Independent Stadium. Of course, at the Independent Electoral Commission, that is the IEC. Loolu moo nekk di xew fii, di jégalu si loolu noonu. Haa jooni rek, minen, Independent Electoral Commission ɗo, IEC, ko ɗon min ngoni haa jooni, minen para rek GDC, yettogol makko, ɗum woni Honorable Mama Kandeh, yettogol makko, yo no yimɓe makko ɓe, ko hono ɓe njottorto ɗo, e yimɓe makko ɓe, ko hono ɓe ngaddirta o, yimɓe makko ɓe, hono ɓe ɗoftirta o haa o yotto ɗo, of course, ko ɗum woni ɗo. Na wayno jooni ni, fayda, of course, ɓe laawol ni, ɓe ngara. Kono na wayno ko yimɓe heewɓe o woni ardude, ɗum woni, of course, Mama Kandeh. Yimɓe makko ɓe noon, si njottiima ɗo, si Allah jaɓi, min ndaarat hono min kaldita e woɓɓe e maɓɓe. Onon nganndi noon Mama Kandeh, jooni wonaa makko tan, mbo wondi e yimɓe ɓe nganndantuma ko ɓen, mbo wondi e yimɓe ɓe nganndantuma ko ɓen ngimmi e APRC party to, ɓe ngari ɓe tawti o. Ko ɗum woni APRC North Coalition. Ɓen noon ngoni jaɓaani pour yahgol coalition maɓɓe e Président Adama Barrow. E ko ɗum waɗi noon maɓɓe ɓe tawti, homo ɓe tawti, ko ɗum woni Mama Kandeh. Mama Kandeh noon ɓe mbaɗi yeesoojo maɓɓe o. E ko makko wonta yeeso e presidential election mo nganndantuma ko makko arta, ɓooyata o, of course, o December ngaroowo ni, ko makko woni yeeso. E jooni noon min ndaara ɗo, ko hono ɓe ngarirta, ko hono ɓe nattirta, ko hono Mama Kandeh ɗoftirte hannde, haa o yotto e o ɗumanne o jooɗo e Independent Electoral Commission, e chairman maɓɓe o, ko hono ɓe mbaɗirta kulle ɗe. Ko ɗum fof hannde min kolla ɗon ɗum. Ko noon mbirumi on ni rek, min ndaarat ne ko yimɓe makko ɓe si ngari, ko hombo e hombo e hombo e hombo min mbaawata haaldu e yimɓe makko ɓe nganndantuma ko ɓen ngari ɗo. Ko ɓen ngari ɗo. Woto, hani saayin doroŋ, mbe Honorable Mama Kandeh le batu kaŋ pour ka je ko a ye futa. Jimara diŋo ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu presidential candidate miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo le ye a londi, APRC North Alliance Movement aniŋ GDC itolu le ye a londi. Mama Kandeh wuluuta 1965 saŋo le, ko ŋa a fo a ye ɲaameŋ doroŋ, anduŋ Gambia diŋo lem, moo lem miŋ ye a loŋ ko a lonta baake politikoo la kuwo to, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, silaŋ. Woto wo lem kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ jaŋ. Woto mbe miŋ ke la doroŋ, mbe Kandeh batu la le, a ye naa, a ye futa naŋ, ŋa a jiibee, ate fanaŋ aniŋ moo jelu le bi naa, walla a be muŋ ne fo la kibaari taalaa le, niŋ a tara doroŋ a futata. Ɲiŋ na technicienolu be moyi kaŋ doroŋ. Of course, mbe moolu fintindi la le, domandiŋ ŋa a jiibee, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi naa kaŋ, wo koolaa mbe muta naŋ jaŋ ne, aniŋ niŋ moolu be kacaa la le, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bi naa pour ka ate Honorable Mama Kandeh dandaŋ. Kandabula. Independent Electoral Commission, Gambian has the right to vote and be voted for. People with disabilities, women and youth are encouraged to vote and to contest as candidates. As eligible voters, we have rights that we are entitled to and have responsibility to contribute to the development of our country and strengthen our democracy. We all have a right to vote independently without a family member's approval, to access the polls safely and vote in secret. Our contribution is valued and our ideas are important. So go vote on 4th December and have your say. Our voice matters. If you need assistance at the polling booth, ask the presiding officer to assist you. Polling will start at 8 a.m. and end at 5 p.m. You vote where you are registered. For more information, contact the IEC on admin@iec.gm or visit the IEC website at www.iec.gm. This message is brought to you by the Independent. barakatuh. And then we'll continue with the live broadcast here. All right. Thank you very much. So we continue here. We are very sorry for that short break. We thank you very much for watching still now. We are still now waiting for the arrival of Honorable Mama Kandeh at the Independent Electoral Commission here. So we thank you very much. Hani saayiŋ, Mama Kandeh, m be kafoo miŋ je kaŋ, siyaata baake le, miŋ ye a loŋ ko i jiita jaŋ bii, miŋ ye a loŋ ko doolu ye purple le duŋ. Ŋa doolu je le miŋ ye a loŋ ko wolu ye green ne duŋ. A ka nte le ko ate fanaŋ niŋ kafu baa le fintita bii, miŋ ye a loŋ ko a niŋ i naata naŋ. Wo lemu koo ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ jaŋ saayiŋ saayiŋ tenteŋ. Ka ali hakiloo bulandi doroŋ, ali be Kerfatu le jiibee kaŋ. Ali la, of course, nomination luŋolu miŋ ye a loŋ ko n ka wolu le naati ali ye jaŋ. Puru niŋ candidateoo le be jaŋ miŋ ye a loŋ ko, niŋ wo le, puru ka a je ko ka i la nominationolu tandi ali la. Wo lemu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ. Luŋ foloo m be nuŋ jaŋ ne, luŋ fulanjaŋo fanaŋ m be nuŋ jaŋ ne, bii lemu luŋ sabanjaŋo ti. Bii duŋ doolu fanaŋ bi naa le, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ. Mamadi K.S. Kamara, ate le foloo naata nuŋ, a taata. Bari GDC fanaŋ na candidateoo miŋ keta Honorable Mama Kandeh ti, ate fanaŋ felentiŋ a be siloo kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, a bi naa kaŋ, ali ye a je le moolu, nanka moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bulata a nooma bii. Moo nanka moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bulata a nooma bii. Of course, ali ye a je le. Woto wo lemu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ jaŋ. M be a fo la moo bee ko doroŋ, ali si tenteŋ ka Kerfatu nooma puru ŋa kuwolu bee yitandi ali la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ jaŋ Independent Electoral Commission to. Mbokk yi, di leen wax ne still now si Independent Electoral Commission bi lañ nekk rek. Foo xam ne fu mu nekk nii IEC seen chairman bi toog na ba pare. Léegi ku moo xaar rek moo nekk Mama Kandeh, pour mu ñëw joxe nomination paper mi, ñu laajte ko all the requirements yoo xam ne yooyu la war a am. So loolu moo nekk di xew fii jamono jii nii si Independent Electoral Commission bi, comme noo leen ko gisee. It's already happening here. So that is it, of course, we're broadcasting from the Independent Electoral Commission, that is IEC. We are expecting the Honorable Mama Kandeh to arrive very soon. As you can see, some of his supporters are already here, and then we're expecting him to join very shortly. We are going to show you some of the people that he is coming with, some of the crowd that he is coming with. We're going to show you everything. Just stick to Kerfatu, and we will show you everything that is happening here. I can tell you they also coming with a very huge crowd of purple and green. As I said, most of the supporters have already arrived. Now we'll be left with, of course, the party leader and the flag bearer of the same party. That is GDC and APRC No 2 coalition. They have signed an agreement not long ago. And then there is a coalition between these two political parties as Mama Kandeh emerged the flag bearer, you can call it the standard bearer of that coalition. Still now, we very soon will be probably hearing from him or seeing him as far as this nomination is concerned. Minen on mbiya haa jooni minen, Independent Electoral Commission to. Ɗon min ngoni haa jooni. Haa jooni ko Honorable Mama Kandeh min ngoni e fadde ni. Honorable Mama Kandeh noon, si Allah jaɓi, hannde o arta waɗe nominate. Yeeso seeɗa rek on njiya ɗo o yettoto ɗo, si Allah jaɓi. Makko e IEC chairman o, Alhaji Momodou Njie, ɓe njiyondirat si Allah jaɓi. Hokka ɗo kayti makko ɗi, so pari ɗon ne, o haalda e amen, min ndaara ko hoko o jogani Gambia jooni jooni ni. Min ndaara ko hoko woni e coalition maɓɓe jooni jooni ni. Onon nganndi ko coalition mo nganndantuma, Honorable Mama Kandeh e APRC No 2 coalition ɓe mbaɗi o sign. Kono ɗo e Mama Kandeh mbo toon yettotono, min njiino gaano maɓɓe njaaduno e APRC No 2 coalition. Kono gaano no wayno jooni o alaa heen. Si Allah jaɓi, of course, min lamndoto pour min ngannda ko hoko e hoko e hoko ɓe ngoni e dow maɓɓe ne coalition maɓɓe o. Kono ko min mbiyata on rek, maɓɓe ne ɓe ngardi yimɓe heewɓe. Bon, min kolla ɗon yimɓe ɓe ngardi ɓe fof, si Allah jaɓi, ɗo Independent Electoral Commission ɗo. Min kaalda e yimɓe maɓɓe woɓɓe ɓe nganndantuma ko ɗo ɓe ngari pour ɗoftugol Honorable Mama Kandeh pour hannde o waɗe nominate. Ko ɗum woni kulle ɗe nganndantuma ɗe ngoni yaade ɗo Independent Electoral Commission ɗo hannde. So minen noon mbiya rek, continue hettinogol Kerfatu. Donc continue rek min kaalna ɗon kala ko woni e yaade, kala ko woni e waɗde e ɗo. Woto mbaa folaale hani saayiŋ ɗon, ali be Kerfatu le jiibe kaŋ. Mbaa folaale ko hani saayiŋ, ala party supporter be looriŋ ne. Bari mbaate faŋo batuŋ kaŋ ne pour ka je ko doroŋ, a si duŋ naŋ, pour a si duŋ noo ɲaameŋ. A ye a la kayitoolu dii Independent Electoral Commission, miŋ keta Alhaji Momodou Njie ti, pour a si a la kayitoolu taa noo pour ka je ko, ka dii a la. Moo bee be wo le batuŋ kaŋ jaŋ, bari a la waatoo, saayiŋ si a fo noo ko minitoolu miŋ tuta jee a maŋ siyaa, walla saayiŋ, minitoolu miŋ tu jee pour a la talaŋ 11 waatoo faŋo ye sii, a ka munta le ko a maŋ siyaa baake. Bayiri i ye wo waatoo le dii a la, pour ka je ko doroŋ ate i si naa a ye nominate, talaŋ 11, ka taa fo talaŋ 11 niŋ a tambita miniti 30 la. Ɲiŋ ne mu waatoo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a dii a la, bayiri party wo party independent candidateolu bee, moo wo moo ka miniti 30, i ka wo le dii la. I ye wo le dii ate fanaŋ na jaŋ. Ate hani mbaa batuŋ kaŋ ne, n jikita le ko sambi sambi, a be futa la jaŋ pour ka je ko, a be futa la jaŋ pour ka je ko doroŋ, i ye ate fanaŋ la nomination kayitoolu taa, ate IEC jaŋ. Wo le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ. Alhaji Momodou Njie, saayiŋ a futata le, a ye a la siiraŋo taa le, anduŋ a be batundiri kiliŋ ne ke kaŋ, wo le mu Honorable Mama Kandeh ti. A be wo le batundiroo la jaŋ, saayiŋ saayiŋ tenteŋ. Anduŋ, Mama Kandeh n jikita sambi sambi fanaŋ, ŋa a loŋ kafoo siyaata a bulu le, ko kunuŋ miŋ keta Honorable Ousainou Darboe, a la kuwo to ka jii motoo kono a keta a ye problemoolu ti. N jikita le fanaŋ ko ate fanaŋ be the same thing soto la. Bari ate ye coalition o faŋo sign ne, miŋ keta ate niŋ APRC No 2 coalition. A ye wo sign ne. N jikita le ko sembe-sembe doroŋ, a be futa la naŋ jaŋ puru ka a je ko doroŋ n si a ɲininkaa ɲininkaari doolu la miŋ ye a loŋ ko a be a seneyandi la moolu ye jaŋ, Independent Electoral Commission, IEC to jaŋ. Woto n be a fo la moo bee ko doroŋ niŋ a naata, n be moolu tandi la ali la le i niŋ minnu naata, bari n be a fo la le fanaŋ a ye miŋ fo kaŋolu bee to, ka bo fula kaŋo to, mandinka kaŋo, suruwaa kaŋo, fula kaŋo, n be a bee seneyandi la ali la le, kuwolu la miŋ ye a loŋ ko a be wolu le fo kaŋ, ko ŋa a ke ɲaameŋ political party doo le, aniŋ ŋa a ke ɲaameŋ independent candidate doo le, n be a bee seneyandi la ali la le, kuwolu a be ke kaŋ ɲaameŋ, aniŋ kuwolu bi taa kaŋ ɲaameŋ. Wo le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ jaŋ. Bari n jikita le ko sembe-sembe a be duŋ na, bayiri a la waatoo faŋo siita le saayiŋ. Miŋ tuta a la waatoo to, n si a fo noo, a maŋ ke feŋ ti, a la waatoo siita naŋ ne. Bàyyi seen di ko ci la mankumaŋ ka kartaasoo le sere le bete ba maalab. Jawbe di wiitu bu keen wan manjume en yona safelum be keŋe be kañakoor fu juumoo fe. Baba wiitu bu keen wo ko keŋe wara wotu a riŋu jadi di fuli fankaw fe. Ba aju koor di arunga iti fankaw fe a kammi Alhaji Momar Alieu Jai. Ko di kana kola kan me ko mo bura ko di timne bola. Ma aji ke ja ban pamba campo bori siwili sone unyen. Finki manu ŋo nu no kendi kañakoro ke, aw be cam siwili sone unyen. Siwili sone unyen ewe yo po jibe ke isen. Bare kont ma na pu bimi kep aw to nya aw ku sen same pu ŋol nu jum de. Ani wuji ja pa sibita panku nentar mom kana ku juo ku jike. Mom kana ku mam tumeti a malegen. Ku mu de waka fium pangol na jaw ma no ken di kañakoraw ke. Woto di fula ka fo cila to nen maña, ku baja po ku ken kaje be jo ni manko regum Momodu S Ba, a gabun tenaw. Ni manu regum di bu tongu nab, a tonga o na jalo jaw. Dimase nya a gabun tenaw, o je be bile jatu ye, bare po juju. Mama Kande, Honorable Mama Kande, o ko amange be la nya la ko, nya kor di engareti furungo feti mo fome. Juju man ku nam potom, buga mo skano, to je jile nay, ba kon man kane, kala kola kan min ko mi move, juju, mi ka baju mi kan kone Notu Alliance APRC. Ko ku jam kuno ken dati la di keti gano. Woto, Yoro, mo enton tati eno, Tijan Pop omo, Senator Pop omto, Haji Pop omto, ka sufulim po, wani ngon juju koli ko tate, kuraka koli tu ko tate. Woto mu kambi kaji kerek, koli ko be wala no meti, panu riyo no wono san. Ni manjaw mina abanja, Christian kede bita wala tu pa jo mami di kasenen siki baras. Mama ngol ne ringeri po ku keng, wan ku bajo mbe kengo, ku kengo, to po pu jante na cila po Mama Kande, Honorable Mama Kande, wana je be rek. Ti ko acila le basanken ning Honorable KS Kamara, mete acila nan tap, pirim patam ku kengo. Bare, acila Honorable Mama Kande manju talo di mukana mucila. Woto ku jama wana bajum. Be di mo fo meti Gambia wa kammi ma cila Allah nya jo a puru. Eri ka fima kana bajum da cila meti. Mu bila ja flen fe di 17 kuna kone futok. Acila po pango angar fu jumo fe. Woto mo ento tata eno, ti ko pi langi ni sen, Tijan, muji kera po, mang burongo mo endi njuga juk motai. Kankani ko ba lufiru Yoro. Kankani mbu kana ke Mama Kande ko ba rufu. Kammi ka pana kede poy po mo ko pinore jako mo ko jumeta de lit e poy. Kammi ka pana ke bro ko beti Red Cross po ko tate. Fula ka fe mo nya ko nya susuma, meti jillen jillen, bajo hani ba gal, bu gal ba nosan. Wono sabu kemmi, do bo kane jak.